Oedd portreadur newid o'r heddwyn anghyfrifol i'r heddwyn cyfrifol yn anodd? Wel, da ni'n gweld heddwyn fel personoliaeth anwyl. Mae'n cael lot o hwyl a sbri, mae gen i fod gariadon, mae'n cael sbort efo'i ffrindiau. Ond wrth gwrs mae yna bwynt yn cyrraedd lle mae'n gorfod gwynebu o gyfrifoldebau. Yr olygfa penodol lle mae hynny'n digwydd ydy pan mae o'n penderfynu mynd i'r rhyfel yn lle i frawd bach, Bob, wrth gwrs. Your farm seems overcrowded with labourers, Mr. Owens. Both king and country demand that you present one of your sons for military service. Diolch yn rhaid i chi fynd. Sgynna'n dewis. Chi neu Bob fyds hwnnw? Fedra'n gadael i Bob fynd, Jenny. Diolch yn ddeunaw to. Mae'n ddigon o'r ifanc yn mynd. Mae o rhy ifanc. Mae o isio mynd, Ellis. Da chi modd i fynd, disgwyl i mi aros adra a gadael i Bob fynd, da chi? Unwaith o'r penderfyniad wedi wneud, unwaith mae heddiw wedi deud fi sy'n mynd, ar ôl hynny, mae o'n mynd draw i gael ei hyfforddi a mae'n mynd i'r ffosydd. A da ni'n gweld yr hen heddwyn yn dod yn ôl, yr un sy'n licio sbort a hwyl. A mae'n cael ei dynnu mewn i hwyl a sbri'r dynion hefyd. Felly mae o'n benderfyniad pendant sy'n ei newid o, ond dwi'm yn credu bod yr cymeriad yn ei hanfod yn newid. Sut wnaethoch chi baratoi eich hun ar gyfer yr olygfa o fynd dros y top? Wel, dyma chi enghraifft o sefyllfa lle mae'ch profiad chi fel gwylwyr yn wahanol i'm profiad i fel perfformiwr. I chi mae'r olygfa wrth gwrs yn llawn tyndra ag emosiwn. Ond i mi, mi o'n i'n poeni am fagli ar yr ystol, a bagli ar y tir, dal yn webbing falle yn rhywle, ac oedd yn bwysig mi wrth gwrs redeg gyda'r llwybra cywir yn mwyn i'r camera gael shots. I fi, y foment ges i y profiad angerddol hwnnw o fod yn y ffosydd, oedd pam ges i gamu nôl a peidio bod mewn golygfa. Ac o'n i'n gwylio'r milwyr yn cerdded a draws yr awyr yn goch tu cefnddyn nhw, a nhw'n wrthyn ymlwybro ymlaen i'r ffosydd. A i mi, dyna pryd o'n i'n teimlo mod i yno efo nhw yn y ffosydd yn Ffrainc. Pa fath o berson oedd Heddwyn yn eich barn chi? Wel ie, dyma'r cwestiwn mawr ynde. Wrth gwrs mae gennym ni sgript lle mae'r awdur wedi sgwennu'r sgript, mae gennym ni persbectif y cyfarwyddwr, mae gennym ni'r actor hefyd, mae gennym ni'r actorion eraill hefyd. A dwi'n meddwl beth da ni gael yn y ffilm ydy persbectif a barn pawb yn dod at ei gilydd. Y marn ni ydy dwi'n meddwl bod ni'n dod yn o agos at bortreadu natur y dyn. Wrth gwrs ella i byth wneud cyfiawnder efo Ellis. Hynny ydy, mae o'n ddyn unigryw, fel da ni gyd yn wahanol, da ni gyd yn unigryw. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi dod yn o agos at hanfod y dyn fel person a fel bardd. Y persbectif i ydy fod o'n ddyn anwyl, diymhongar, didwyll ac yn ddyn cyffredin. Beth oedd yr her fwyaf i chi wrth bortreadu Heddwyn? Wel, unwaith ges i afael ar yr acen, gymrys i ryw wythnos i gael gafael yn hwnnw, ond mewn gwirionedd, y sialens fwyaf trwy gydol yr amser oedd canolbwyntio ar hyn oeddwn i'n drio wneud. Mi oedd yna gymaint o bobl efo rhagfarn, pobl efo syniadau o sut berson oedd Heddwyn, a pawb isio taro syniad i mewn. A'r gwaith cleta un oedd cadw'r ffocws rhwngdda i a Paul y cyfarwyddwr ac Alan y sgriptiwr i ni gyd weithio'r efo'n gilydd i drio rhoi portread gwirioneddol o'r cymeriad a natur y dyn. Beth ydy arwydd y cad y wen yn yr olygfa pan mae Heddwyn ar fin marw? Wel, dyma di'r olygfa ola nes i saethu yn ystod yr haf hwnnw. Ac mi oedd ni wedi blino'n racs, o'n i wedi ymladd yn llwyr. A dwi'n cofio cael y sgwrs o'r cyfarwyddwr. Be o'n i fod i wneud pan o'n i marw? A mi gawson ni sgwrs ynglyn â adroddiad fod Heddwyn wedi yngan y geiriau yma. Yes, I am very happy. Well, you seem very happy anyway, mate. Yes. I am very happy. A'r sgwrs wedyn oedd o dan effaith morffin ar y pryd. Oedd o'n hapus fod o'n mynd at Dduw fel hogyn yr Ysgol Sul. Oedd o fel bardd yn hapus fod o'n mynd at y forwyn, at y ferch oedd wedi ysbrydoli o.
a dwi'n meddwl ar y diwedd un, mae o fyny i'r gwyliwr i ddehongli'r wen fel maen nhw isio. Yn sicr mae o'n dangos rhyddhad fod o cwbl drosodd. Yn yr olygfa gyda'r meddyg, mae'r swyddog yn dweud, you're very happy. Pam mae e'n dweud hyn? Wel, y rheswm bod o yn y ffilm ydy mae dyna ddigwyddodd. Hynny ydy, cymellad ydy ni'n gwybod, dyna'r adroddiad o'r union eiriau cafwyd i deud. A dyna'r ateb roedd Heddwyn, yes, I am, very happy. Rwan, mae o yn y ffilm, ond wrth gwrs, oedd o'n gwestiwn, oedd hynny'n wir neu beidio? Felly mae'n gallu bod, wrth gwrs, bod yr adroddiad wedi'i roi er mwyn gwneud i bobl deimlo'n well ynglyn â fe o'r wolaeth o.